estamos conquistando, poseyendo tierra que Dios nos dio, conquistando, estamos conquistando, poseyendo tierra que Dios nos dio. La promesa que Dios hizo a Josué, promesa vuestra es, todo lugar que pisaré vuestro pie, tierra que yo os daré, conquistando, estamos conquistando, poseyendo tierra que Dios nos dio, aleluya. Estamos en el de Valles con los jóvenes esta noche que están quemando bombones en su actividad de su fogata juvenil 2016. Presidente de jóvenes, ¿cómo se siente esta noche? ¡Ay, qué bendecido, pastor! Es una noche bendecida totalmente. Esperemos que los jóvenes que están afuera puedan venir y disfrutar de estas bendiciones. Amén. Amén. Dios te bendiga. Hermano secretario del Departamento de Jóvenes, ¿cómo se siente esta noche? Muy bendecido, muy feliz, gracias a Dios. Eso es todo. Hermano tesorero del Departamento de Jóvenes, ¿cómo se siente esta noche? Pues la verdad estoy muy contento porque no esperábamos la llegada de tantos jóvenes. Esperemos que sigan perseverando en los caminos de Dios y que vengan más almas a libre de los valles. Eso es todo, siga comiendo su bombón. Amén. Amén. Bueno, ahora vamos a ver cómo se encuentran. Mentor del Departamento de Jóvenes, ¿qué le pareció esta actividad? No, la verdad muy buena para empezar el año, la primera actividad del año con los jóvenes. Bastante bendecido, vemos de que es una convivencia sana, así que esperemos de que vengan muchas más actividades como estas. Eso es todo. Ahora a la... Emi, con cuidado. Como estamos aquí bendecidos esta noche juvenil, ha sido de un ambiente fresco, sano y sobre todo alabando a Papá Dios como se debe de hacer con la juventud activa y bendecida en Lirio de los Valles. No te puedes perder los demás eventos que vendrán. Dios te bendiga. ¿Entonces lo vas a llevar a tu hermana? Se va a empachar de tanto bombón, No. ¿Qué hacen, digo? Ya viste a Flor, tiene llenita la... Sí. Tenemos aquí a la vicepresidenta del Departamento Juvenil. ¿Cómo se siente esta noche? Bien, bendecida, gracias a Dios, todo bien. ¿Qué tal el evento? Excelente, gracias a la bendición de Dios, todo muy bien ha salido. Eso es todo. Tenemos por ahí una compañera, la hermana Sheila. ¿Cómo, Hermano George, ¿Qué le pareció este evento? riquísimo, muy lindo, alabando a Dios y conviviendo con todos. Eso es todo. Excelente. Bendiciones. Fogata juvenil en Lirio de los Valles, donde la presencia de Dios se derramó con toda su gloria.